Langan jani mata Iden. Om Swastiastu. Berdoa dimulai. Om Awighnam Astu. Namo Sidham. Berdoa selesai. Oké, rahajeng siang, ida dané sareng sami. Ida dané sané mangkin polih pepelajahan basa Bali. Durung lantur ngabsén dulu nggih. Wénten sané nénten ngranjing? Ayu Alit Kiran. Désak Gedé Puja. Absén. Désak Gedé Mas. Désak Gedé Ratih. Déwa Gedé Alit. Nggak masuk. Izin atau gimana? Gedé Raka, Déwa Gedé Raka. Déwa Gedé Widi. Gedé Swardana. Nopal Surya Dharma. Agus Surasda. Oké. Ketut Lego Darsana. Ketut Swardana. Komang Agus Arya. Odi Anwar. Hadir. Nengah Aksana. Absén. Absén. Putu Aditya Widiantara. Inggih, alit-alit sareng sami, mangkin ngawitin pinaka hari pertama pertemuan tatap muka ngenénin indik basa Bali. Rahinané sané mangkin iraga pacang ngulang malih materi sané sampun kasodiahang sadurungnyané ring lewat daring, Classroom. Wénten makudang-kudang parikrama, wénten diskusi materi, wénten tugas-tugas taler sampun kapreksa. Sané mangkin iraga jagi mlajahin malih indik pidarta. Sira kantun éling napi nika pidarta? Napi nika pidarta? Pidarta inggih punika daging pikayunan sané mabuat kawacén ring ajeng sang akéh. Pidarta inggih punika daging pikayunan sané mabuat, sané kawacén ring ajeng sang sareng akéh. Ritatkala maktayang pidarta, wénten papat tata cara maktayang Hyang Pidarta. Inggih punika punggelan saking video pembelajaran PTM sane kalaksanayang ring SMPN 1 Abang. Sausan nglaksanayang PTM, malih 50 menit sisya kalanturang mlajah ring genah suang-suang utawi ring jero suang-suang. Nika melalui WhatsApp group miwah Classroom. Ritatkala PTM, sane satu kelas sisya nika kabagi dados kalih rombongan belajar. Inggih, suksema.